Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haenewch 11 cwestiwn 11 ar cyfranoldeb. Y cwestiwn. O wybod bod y mewn cyfrannydd union ag ail isradd x, a bod y yn haflu 30 pan fod x yn haflu 36. Rhan A, ni'n mynd i wneud gynta, darganfyddwch fynegiad ar gyfer y yn nhermau x. Felly meddwl, pan yn darllen y cwestiwn, falle can broblem ar sut i drin mynegiad fel mewn cyfrannedd union. Wel, beth sydd angen ei wneud yma yw ysgrifennu fel mynegiad gan ddefnyddio'r symbol am cyfrannedd. Wedyn ei ail ysgrifennu gyda'r symbol am hafaliad. Unwaith byddwn ni wedi gwneud hyn, mae'n rhaid cyfrifo gwerth y gysonyn ar gyfer y cyfrannedd gan ddefnyddio'r wybodaeth sy'n cael ei roi i ni. Weithiau mae'r cwestiwn yn gofyn yn lle mewn cyfrannedd union, ond mae'n amrywio fel. Felly'r ddoi air yna sy'n angen i chi fod yn ymwybodol. Felly mewn cyfrannedd union, felly dyna'r symbol am cyfrannedd, yn amrywio fel yw'r symbol yna, ac ail isradd x, felly mewn cyfrannedd ag ail isradd x, ac yn lle'r symbol fel 8 ar ei ochr fyna, heb diwedd iddo fe, ni'n gosod mae ryw gysonyn fel bod yn haflu ces, ryw gysonyn lluosi ail isradd x. Nawr maen nhw'n rhoi wybodaeth i ni, yn 30 pan bod x yn 36. Felly, ni'n gallu gweithio mas beth yw'r c yma. Felly, 30 yn lle'r yn haflu c lluosi ail isradd 36. A ni'n gwybod bod ail isradd 36 yn 6. Felly, ni'n gallu gweithio mas bod c yn mynd i fod yn 30 rhan 6 sy'n 5. Nawr, gallwn ni ail ysgrifennu y berthynas rhwng ag ail isradd x fel yn haflu 5 ail isradd x. Felly mae fel arfer bob cwestiwn ar gyfer cyfrannedd neu amrywio fel, yn dechrau gyda ysgrifennu'r frawddeg yn y fformat yna, wedyn gosod yn haflu c yn lle'r symbol am cyfrannedd. Felly mae dynnu berthynas nawr rhwng ac ail isradd x. Felly, rhan B, ni wedi darganfod yn haflu ail isradd 5 ail isradd x. Defnyddiwch y mynegiad rydych wedi darganfod i gwblhau'r tabl canlynol. Felly, meddwl, sut ydyn ni'n llanw'r bylchau? Mwyn llanw'r bylchau, rhaid defnyddio yr hafaliad cawson ni'n rhan A, sef yn haflu 5 ail isradd x. Felly, x yn 49, gosod hwnna yn yr hafaliad, a ni'n gael yn haflu 5 ail isradd 49. Mae ail isradd 49 yn 7, felly 5 lluosi 7 yn rhoi 35 i ni, a ni'n gallu gosod 35 yn y blwch. Wedyn, pan mae nawr ar gyfer hwn, ni angen gweithio nôl i beth oedd x. Pan mae yn 40, rhaid ni ailsgrifennu'r hafaliad nawr gyda yn 40, 40 yn haflu 5 lluosi ail isradd x, felly mi eisiau gweithio sianol, felly 40 rannu dy 5 yw ail isradd x, a mae 40 rannu dy 5 yn rhoi 8 i ni, felly mae ail isradd x yn 8, mae x gorfod fod yn 8 i sgwario, sef 64, a ni'n gallu rhoi hwnna nôl yn y bocs. Os chi moyn gwirio hwnna wedyn, triwch nôl mewn yr hafaliad, 5 lluosi ail isradd 64 yn 8, 5 lluosi 8 yn 40. Felly, ni'n gwybod bod ni'n iawn. Deunydd bonus. Roedd yr enghraifft yn y cwestiwn blaenorol angen cyfrannedd union. Efallai cawn gwestiwn yn gofyn am cyfrannedd gwrthdro. Os yw mewn cyfrannedd gwrthdro a sgwar x, ac y mae yn 4 pan mae x yn 5,
Darganfyddwch werth y pan mae x yn 20. Felly dechrau bant eto ailsgrifennu'r frawddeg. Rydym yn dechrau bob cwestiwn am gyfrannedd gyda'r 1, 2 gam. Felly sgrifennu'r geiriau yn y frawddeg cychwynnol gyda symbolau mathemategol gan gynnwys y symbol am cyfrannedd a wedyn am newid y symbol am mewn cyfrannedd A. O cyfrannedd gwrtros yn ei fan hyn gyda I yn hafel i C. Felly, wedyn ysgrifennu cyfrifo gwerth C gan ddefnyddio'r wybodaeth a roddir yn y cwestiwn i ni. Wedyn ailsgrifennu'r rafaliad gyda'r gwerth rydym wedi cyfrifo am C. Felly, yn olaf, rydym eisiau am newid yr rifau rydym wedi cael mwyn cyfrifo gwerth i ni angen. Felly, nôl i'r cwestiwn, mae y mewn cyfrannedd gwrthdro a sgwâr x. Felly, cyfrannedd, symbol, yw'r 8 fachnau ar ei ochr, heb pen iddo fe. Mewn cyfrannedd gwrthdro yw 1 dros. Felly, 1 dros sgwâr x di sgwario. So, hwnna yw'r camp cynta pwysig. Mae rai sgrifennu hwnna. A'n lle'r symbol yn amrywio fel, ni'n gosod yn hafel i C. Cofiwch, mewn cyfrannedd A neu amrywio fel yw'r symbol yna. Felly C yn lliosi gyda 1 dros ail isradd x, a gallwn ni gosod hwnna fel un ffracsiwn C dros, nid ail isradd, x di sgwario. C dros x di sgwario. Felly, gwybodaeth ni wedi cael yn 4 pan mae x yn 5. Felly, 4 yn lle 5 yn lle x, 5 di sgwario yn 25 llosi dy 4 yn rhoi bod C yn 100 i ni. Felly, yn perthynas ni nawr, y perthynas ni yw yn hafel i 100 dros x di sgwario. Mae hwnna yn bwysig i weithio allan bob tro. Nawr ni angen gwybod beth sy'n digwydd pan mae x yn 20, felly yn hafel i 100 dros 20 di sgwario, a 20 di sgwario yn 400, 100 rhaid i 400 yn cwarter.